Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Hnoi lengc jeiv nyei fungx norm video faaux naaiv bun mienh muoz doic mbuo, dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh oc. Jienv naaiv daaih oc, yie se tengx mbuo cien singx doqc deix waac jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz ih hnoi mbuo mienh nyei se saeng-yietv, mbuo mienh nyei 11 hlaax saeng-yietv oc, ih ndorm se daaih ih muonz naaiv gorngv deix waac jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz dauh dauh hiuv. Aeqv, mbuo gorngv taux, yie se gorngv taux mbuo nyei mv norm congx nyei jauv. Mv baac naaiv mbuo maaih miuc nyei mienh gorngv taux congx aqv, mbuo se yietc zungv congx norm congx-kapv oc. Loz-hnoi ninh gorngv taux mbuo dorng jaa, mbuo Tin-Hungh mv gaengh gapv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv nzunc hnoi mbuo congx norm congx weic gorngv hnangv gapv ninh nyei fin, gapv benx fin benx jaa oc, benx fin jaa nyei congx, norm congx naaiv. Mv baac mbuo maaih fuqv maaih loqc nyei congx oc, norm congx daaih heuc mbuo congx-kapv. Heuc mbuo gorngv lunh jienv naetv jienv norm kapv. Mbuo lui-houx naaic mbuo mv gaengh duqv zuqv lui-houx naaic, mbuo siangv lui-houx oc, mbuo zuqv jiex deix naaic mbuo mv haih dorh daaih dapv, mbuo mv haih dimv mbuo nyei aqv. Liuz mbuo zoux daaih aqv, siangv lui-houx nyungc dongh gaengh zuqv nyungc mbuo saangc daaih, mbuo dorh daaih yietc dauh dapv deix japv jienv naaic mbuo sieqv dorn mbuo lui-houx, loz-hnoi mbuo lui-houx, mbuo gorngv dongh mbuo mienh, mbuo mienh mbiuv mbuo mienh nyungc wuov, dapv jienv naaic gu'nyuoz. Liuz caux deix mbuo nyei gorngv jiem maaih nyaanh ni, loz-hnoi nyungc ni maaih deix nyaanh, mbuo nyaanh maan nyaanh nyungc yaac duqv, nyaanh jokv nyaanh haac nyungc duqv an jienv naaic kapv ndoqv ninh ga'nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh zunh daaih nyei waac oc, bun mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz. An jienv naaic kapv ndoqv liuz nzunc hnoi mbuo nyiex daaih an jienv naaiv miuc wuov, mbuo huing dangh naaic miuc. Mbuo maaih miuc nyei mienh nor naaic, yie se gorngv taux maaih miuc nyei mienh. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic miuc aqv, mbuo corng diuh hlaang oc. Ninh gorngv zorqv diuh hlaang daaih corng gormx mbuo nyei miuc mingh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo fun-faqv naamh nyouz naaic, wuov nzunc hnoi mbuo nyiex jienv kapv, huing naaic liuz miuc, huing liuz miuc daaih don jienv mbuo dieh duqv. Hitv deix dangh naaic mbuo dimv aqv, naaic mbuo huing naaic ninh daaih dimv jienv mingh aqv oc, dimv jienv mbuo fuqv, dimv jienv loqc. Ninh ziouc eix luoqc daaih dapv mbuo nyei kapv aqv, dapv mbuo fuqv, dapv mbuo loqc. Wuov nzunc hnoi mbuo don nzoih daaih ninh daaih mbuo gorngv zaeng fuqv zaeng loqc hnangv nor. Liuz nzunc naaic gorngv taux bieqc hlaang nyei jauv oc. Hlaang nyei jauv naaic mbuo dorh daaih corng jienv mbuo miuc. Liuz yietc dauh mienh naaic maaih yietc kuaaiv zeiv. Ninh gorngv, Tin-Hungh nyei gorngv, naaic tengx mbuo fungx mbuo nyei zeqc naanc, fungx mbuo nyei gorngv mbuo mv dauh mienh naaiv cuotv seix daaih qiemx zuqc maaih henx mborqv, buangh zuqc norm hnyangx maaih mbuo maaih henh douc mborqv, maaih hnyungv mborqv, maaih zeqc naanc mborqv, maaih hnyungv ciouv daaih hoic mbuo wuov zinh hoz wuov ndaangc bung haaix maaih daaih hoic mbuo nyei nzunc hmien mborqv naaic, mbuo dorh kuaaiv zeiv daaih naetv jienv. Naetv jienv liuz nzunc hnoi naaic hitv deix naaic jiex ndorm naaic Tin-Hungh ninh ganh aengx dorh daaih tengx mbuo dimv nzoih mbuo nyei zeqc naanc. Mv dauh mienh fiev ninh mbuo naetv jienv nyei, naetv jienv mbuo kouv buo. Mbuo yietc biauv mienh mv baac mbuo naetv kuaaiv hnangv, yietc kuaaiv zeiv yietc njiec gorngv. Mbuo ganh dongh mbuo gorngv mbuo diex mbuo maa yaac zeiz zeiz, mbuo diex yaac zeiz. Mbuo ganh dorh kuaaiv zeiv naetv jienv nyei horpc jaa nyienh kuv, mbuo ganh tiex dimv nzoih. Daaih nyungc nyei kouv buo maaih heuc nyungc nyungc mbuo yie nyei kouv buo zaangc, yie gunv njiec nyei kouv buo maaih ziex hmuangv. Nyei maaih ziex mbuo gaax zuqc tiex mbuo dimv gaax henh douc maaih nyungc maaih zoi maaih naanc. Jangx nor jiex liuz maaih nyungc benx nyungc, mbuo benx nyungc baeqc maaih nyungc naaic mbuo zuqc naetv jienv kuaaiv zeiv. Liuz mbuo maaih zuiz maaih nimc yietc naetv jienv kuaaiv zeiv. Wuov nzunc hnoi duqv naaic nduqc kuaaiv zeiv gorngx hnangv naetv jienv. Naetv jienv liuz nzunc hnoi ninh tengx mbuo bungx mbuo nyei zuiz-nimc oc. Mbuo maaih, mbuo gorngv mbuo maaih zuiz ni maaih nimc, mbuo dorngc zuiz loz-hnoi, mbuo seix zeiv zoux daaih dorngc zuiz nyei jauv mbuo yaac mv oix gorngv bun mienh muangx. Liuz nzunc hnoi naaic, mv nzunc hnoi mbuo maaih daaih naetv jienv aqv. Mv nzunc naaic yie gorngv taux naaic diuh hlaang nyei jauv oc. Naaic diuh hlaang nyei jauv se mv nzunc naaic yie zoux ninh hunc cuotv daaih. Maaih ninh hunc wuov zanc loz-hnoi ninh mv maaih ninh hunc, ninh dorh nyei hunc daaih nongc, dorh mbuo nyei laangv daaih nongc bieqc laangv oc. Hnangv nor, hnamv Janx-Taiv, Janx-Taiv gorngv mbuo ninh bieqc laangv wuov. Mv nzunc hnoi mbuo nyei mbungv se mbuo lungh liuc zien, mbuo ninh ndiaa bieqc duqv mbuo, haih tengx douc duqv waac oc. Mv nzunc hnoi naaic ninh maaih ninh laangv oc. Mv nzunc yie zoux duqv ninh laangv cuotv, zoux duqv ninh fangx. Hnangv Janx-Taiv gorngv zoux ninh hunc wuov, za'gengh ninh hunc cuotv daaih oc. Mv nzunc cuotv daaih an jienv. Liuz mv nzunc hnoi ninh zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv nzunc hnoi maaih nyungc korqv, maaih nyungc namv, maaih nyungc naaic mbuo oix nongc daaih taux mbuo ganh bungx an jienv naaic. Liuz mv nzunc hnoi ninh tengx mbuo bungx mbuo zeqc naanc, bungx mbuo nyei gorngv maaih henx ni, maaih nyungc ni, maaih henh douc, maaih qiemx zaeqv qiemx nyungc ni. Mbuo maaih gorngv mbuo nyei, gorngv wuov loz-hnoi mbuo qiemx zaeqv fai qiemx nyungc, maaih deix jauv oc, qiemx setv maaih nyungc ni naaic, ninh mbuo lorqc zuqc nyungc naaiv naaic ninh tengx mbuo zoux nzengc oc. Mv deix jauv naaiv yie gorngv taux nyei jauv oc, ninh nyei jauv hnangv nor. Aeqv, mbuo nyatv jienv diuh hlaang, aeqv, dorh mbuo nyei zeiv-gorngx naaiv, mbuo nyei zeiv-gorngx yietc kuaaiv hnangv oc, biaa gorngx zeiv wuov, Yietc dauh mienh yietc gopv guon naetv kuaaiv hnangv nor oc. Naetv jienv liuz ninh tengx mbuo guangc zuiz-nimc nyei jauv nor, nyei jauv hnangv naaic oc. Ih zanc naaiv yie zoux ninh hunc cuotv daaih naaiv se gorngv taux ninh duqv gorngv deix waac daaih bun mbuo, mbuo nyei miuc nyei fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Liuz ih zanc naaiv yie maaih duqv dangh mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz duqv wuov dungh gorngv mbuo mv maaih miuc deix gaax congx nzoih kapv naaic hnangv nor zoux naaic, m'deix naaic mbuo duqv gaengh huaang oc. Mv baac yie ih zanc jaa-jang yie zoux cuotv ninh hunc daaih naaiv jaa-jang ziangx hnangv. Ninh yaac mv gaengh gorngv heuc dimv cuotv gorngv mbuo hnangv nor zipv ninh nyei fing-soqv hnangv nor zipv naaic mv gaengh. Mv baac dangh mbuo daaih diem jienv lui-houx nyei jauv naaic zuqc diem jienv hitv deix mangc gaax ninh hnangv nor gorngv oc. Deix jauv naaic yie za'gengh taux fatv diqv dien naaiv se maaih lauh nyei. Jaa-jang ziangx daaih naaiv yie mv gaengh haiz ninh gorngv mbuo dongh mv maaih miuc deix hnangv nor zipv naaic mv gaengh. Hnangv nor liuz ih zanc nor ninh oix heuc mbuo yiem naaiv mingh aqv, mbuo duqv yiem naaiv gengh duqv buatc ninh hunc oc, buatc ninh zing duo eng wuov nzunc nor mbuo yiem naaiv mingh mbuo dauh dauh oix yiem naaiv mingh mbuo fun-faqv naamh nyouz oix zuqc tim jienv ninh. Ninh daaih goux duqv mbuo. Mv deix jauv naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv. Gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv, mienh maanh maaih deix gorngv mbuo gorngv daaih haeqv mbuo naaic, yie mv haih gorngv camv daaih se daaih tengx ninh zunh daaih bun mbuo naaiv, ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv oc. Se daaih mbuo mv gaengh haiz jiex yaac haiz jiex, mbuo mv gaengh buatc jiex, yiem naaiv mingh corc mbuo buatc jiex lorqc. Yiem naaiv mingh se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mv gunv mbuo gorngv mbuo ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, Tin-Hungh nyei fun-faqv, ih zanc naaiv mbuo saeng-zong nzipc zouv. Mbuo saeng-zong nzipc zouv naaiv daaih, mienh gorngv mbuo ih zanc naaiv mbuo haaix nyungc yaac nyungc-nyungc oix zuqc gorngv mbuo oix zuqc buov hung, tengx duqv mbuo. Mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, mbuo zaangc mienv nyei jauv naaiv, mbuo daaih mv haih guangc. Mbuo gorngv maaih deix gorngv yie naaiv mv zeiz zaangc mienv, zaangc mienv nyei mienh oc. Se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv, hnangv naaiv mv zuqc hnoi ninh nyei fangx cuotv daaih nzunc naaiv mingh. Jiex liuz hnyangx oc, yie mv zuqc hnoi yie daaih zorqv ninh nyei fangx daaih mv zuqc hnoi aamx cuotv daaih bun mbuo nyei miuc naaiv dauh dauh naaiv an nzoih ormx jienv gingx. Mv zuqc hnoi mbuo duqv buov duqv gingh duqv buatc ninh ziangh zien, ninh nyei hunc, ninh nyei sin-sei oc, hnangv haaix nor ninh ziangh daaih hnangv haaix oc. Zanc naaiv se gaengh hlo, se daaih gorngv mbuo nyei wuov nyei gorngv mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx, ninh dengh youz hnyangx cuotv seix maiv wuov faah hlaax saeng-yietv. Ninh cuotv seix yaac saeng-yietv yaac aengx doix jienv mba'hnoi naaiv benx yietc dauh mba'ong hungh oc. Se gorngv deix bun mbuo, mbuo se gorngv deix naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv lungh ndiev nyei jauv yie se gorngv daaih bun mbuo weic zuqc caux nyungc naaiv mba'ong hungh naaiv baac ninh haih yienc lungh ndiev nyei oc. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv, hnangv hnamv daaih corc gorngv hnangv naaiv nor mbuo mienh maanh baeqc fingx corc bieqc hnyouv nyei. Yie mbuo gorngv haiz, haiz benx gan jienv mbuo waac mingh wuov. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv liuz, yiem naaiv mingh mbuo gorngv jiex hnyangx nyei jauv, mbuo dauh dauh yiem naaiv mingh haiz liuz mv zuqc nor mbuo baaix hnyangx yaac duqv daaih baaix hnyangx duqv buatc ninh, ninh tengx mbuo baaix hnyangx baaix fuqv baaix loqc, mbuo yaac mangc jienv ninh duqv baaix bun ninh, ninh yaac duqv bun mbuo fingx-soqv nyei jauv oc. Mv deix jauv naaiv mbuo gengh duqv buatc ninh aqv hnangv nor oc. Yie waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mv zuqc nor naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv oc, mbuo gaengh haiz jiex yienc lungh ndiev nyei jauv naaiv daaih aav lamh taux yie mbuo gorngv 2028 aav lamh taux aqv, daaih gengh haiz yienc aqv hnangv nor. Liuz mv zuqc nor naaiv maiv zanc naaiv mbuo lungh hmuangx oc, hmuangx naaiv se naaiv lungh om jienv naaiv mv baac ih zanc naaiv mv gaengh cuotv nyutc. Bang ti yie mangc gaax njang hnoi hnangv nor naaiv ninh corc aengx haih gorngv mbuox yie liuz naaic, nziex haih mv cuotv nyutc naaiv yietc hlaax nyieqc nongc nongc mv cuotv mba'hnoi yaac maaih nyei. Mv baac mv gaengh hiuv cuotv deix ih hnoi naaiv ninh siou mv deix gorngv ninh jauv naaic, yie se gorngv diqv dien an jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Zuqc hnoi yie mbuo zoux duqv cuotv ninh jauv daaih an jienv liuz, taux jiex hnoi hnangv yie gorngv nor, liuz mbuo nyei miuc naaiv mv gunv mbuo yiem Janx-Laauv, mv gunv yiem Janx-Taiv, mv gunv yiem Janx-Naamh Fung, maaih ninh fangx naetv nzoih oc. Naaiv yiem naetv jienv mbuo miuc gu'nyuoz hnangv nor, mbuo daaih duqv daaih buov hung aqv hnangv nor oc. Hnangv jiex gorngv nor, wuov nunc hnoi se mv gaengh duqv zoux ninh fangx cuotv, mv gaengh duqv zoux ninh nyei hunc cuotv daaih nor, mbuo haiz yie gorngv waac hnangv, mv buatc doz jing oc, mv buatc doz jing aqv hnangv nor. Caux duqv ninh mbuo yie gorngv dien naaiv bun mbuo zanc hnangv nor yie nanv duqv cuotv ninh hunc, dongh wuov zanc ninh mbuo dorh wuov diuh hlaang wuov, ninh mbuo mingh dengv diuh hlaang wuov diuh ninh mbuo nyei, mingh gorngv lungh tei hlaang naaic njiec naaic baeng ninh njiec daaih. Wuov nqanx naaic japv faaux mienh nditv ninh bingx gu'nguaaic benx yietc dauh ninh nyei hunc nyei naaic. Nzunc nor benx ninh nyei naaic nor maah, nzunc nor yie dorh ninh norm hunc njiec daaih zoux daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc oc hnangv nor. Mv diuh hlaang naaic yie aengx dapv jienv ninh sin gu'nyuoz oc hnangv nor. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Hnangv norm naaiv naaiv seix nyei oc, ninh hunc naaiv zanc naaiv cuotv daaih naaiv liuz, yie se gorngv bun mbuo, gorngv hnangv mbuo dorh daaih beiv, gorngv hnangv bun haiz yie zoux daaih mv hnangv mbuo nyei mienh nyei sin-zei, mv zeiz zoux daaih benx mbuo mienh nyei ndopv. Gorngv hnangv mbuo ninh wuov zanc yie gorngv yie zoux daaih benx hnangv mbuo mienh nyei ndopv, hnangv mbuo yaangh mienh nor, ninh gorngv ninh heuc mv dungx zoux daaih hnangv naaic, oix zuqc zoux daaih benx mienv oc. Mv nzunc zoux daaih benx mienv nyei ndopv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Yiem naaiv lungh ndiev ninh 12 fingx ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gunv gorngv ninh nyei nziaamv-fei nziaamv-fin yiem haaix norm deic-bung, mbuo haiz liuz dauh dauh zuqc gingh oix zuqc buov hung zipv jienv ninh oc. Mv nzunc ninh fangx cuotv daaih, se gorngv deix jienv naaiv oc, bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Yiem naaiv mingh, cingx nor gorngv ninh hnangv gorngv mienh yiem naaiv mingh liuz, se maaih camv hnoi deix nyei, yie aengx zuov jienv ninh muangx gaax naaiv ninh gorngv aengx dongh mbuo mv maaih miuc nyei mienh gaax deix zorng deix kapv naaiv mv deix biangh mv deix congx naaiv. Liuz mangc gaax ninh hnangv nor gorngv liuz, yie daaih aengx tengx ninh aengx doqc norm cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo mv dungx huaang oc. Se gorngv deix jienv naaiv, naaiv se gorngv taux jiex hnyangx nyei jauv, mbuo zuqc diem mienh maanh baeqc fingx, diem daaih jiex norm zipv, jiex norm ninh, jiex norm fuix naaiv sienh, siang-hnyangx loz-hnyangx jiex naaiv. Naaiv se gorngv deix naaiv bun mbuo oc, mienh maanh baeqc fingx liuz dauh dauh bun ndau deix se gorx yietc dauh nduqc gorngv diqv dien bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn oc. Hnangv nor oc. Ih hnoi lauh deix mv duqv buatc mienh muoz gorngv waac buangh taux mienh muoz yietc zungv. Ih hnoi se dongh wuov gorngv deix hietv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv. Taux janx nyei เดือน zorng วันที่ 14, mbuo jiex mbuo nyei siang-hnyangx, hnangv janx gorngv wuov ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่. Liuz mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh muoz-doic cien-ceqv yiem go yiem fatv eix duqv zuqc dorh jienv hmuangx doic daaih jiex zipv jiex wuic daaih jiex ต้อนรับ mbuo nyei siang-hnyangx oc. Taux naaiv wuov วันที่ 14 เดือน zorng naaiv oc. Se gorngv deix hnangv naaiv bun meih mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv dauh dauh lomh nzoih gapv jienv doic daaih jiex mbuo nyei siang-hnyangx oc. Baengh orn. Hello, mienh muoz aac, nduov nyei yie ih hnoi siaaux yaac fouv kuon duqv maaih ziangh hoc daaih naaiv gorngv deix waac bun mbuo mienh muoz cien-ceqv nyei 12 fingx Iu-Mienh wuov nyei Tin-Hungh nyei zeiv-fun oc. Wuov lomh nzoih dorh jienv nyei meih mbuo fu'jueiv domh mienh, die maa ong-gux maaih qangx yiem naaiv Meiv Guoqv deix yietc zungv daaih nyei jiex zipv jiex wuic oc, buoz jiex mbuo nyei siang-hnyangx. Yiem zuqc loz-hnyangx mv baac mbuo daaih zipv bieqc mbuo nyei siang-hnyangx. Wuov yie mbuo ih hnyangx naaiv aengx maaih mbuo zuangx mienh yietc zungv dorh jienv mbuo nyei ong-taaix jaa-fin-ziouv daaih yietc zungv jiex hnyangx oc. Jiex hnyangx nduov ziec loc ong-taaix fingx-kouv liuz aengx maaih jouh ei jouh luoqc jouh cong-mengh, wuov jouh fuqv buonc, wuov jouh mbuo nyei fuqv jouh loc oc. Aengx maaih nyei baaix kongv zuv, kongv minh, wuov mbuo baaix deix daaih wuov tengx mbuo gorngv nyei bun mbuo nyei seng zong nzipc zouv gorngv nyei bun ninh dauh dauh hoqc sou hoqc nzaangc cong-mengh lienh liz oc. Mbuo zuangx mienh yiem naaiv nyei Meiv Guoqv nyei daaih duqv taux deix yietc zungv maaih ziangh hoc guangc jienv nyei mbuo nyei jiem gong nyaanh gong guangc jienv daaih. Daaih mv taux deix yaac lomh nzoih yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Janx-Taiv, yiem Faac Guoqv, yiem nyei Zong Guoqv, yiem Wietc Naam deic-bung lomh nzoih caux jienv lomh nzoih gapv jienv juangc hnyouv jiex zipv jiex wuic oc. Jiex mbuo nyei siang-hnyangx hnoi lomh nzoih cingx gitv baengh orn oc. A'hneiv mienh muoz doic aengx daaux nqaang daaih gorngv deix waac daaih buangh taux mienh muoz doic. Jangx ninh mbuo gorngv taux mbuo baaix kongv zuv nyei jauv, se meih mbuo mienh lunx mienh gorngv kongv zuv naaic daaih baaix zoux haaix nyungc. Naaiv se ei jienv loz-hnoi mbuo mienh nyei gueic jei gorngv daaih bun meih mbuo lunx baan dongh mbuo gox wuov deix mbuo yaac hiuv duqv longx nyei, aengx hiuv gauh longx yie yaac maaih nyei. Naaic kongv zuv se loz-hnoi zeix sou zeix nzaangc nyei yietc dauh domh fin-saeng, loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv gorngv sou-nzaangc bun mienh zunh cuotv yiem lungh ndiev. Dongh guai wuov deix, ninh mbuo zuotc jienv sou zuotc jienv nzaangc, zoux cuotv cie buangv lungh ndiev, zoux cuotv nzangc-ndaix, ndaix faaux gu'nguaaic, lungh tin-dorngh gu'nguaaic, zoux cuotv laauh luangh jeiv faaux gu'nguaaic nyei, faaux lungh tei faaux gu'nguaaic mingh nyei wuov, taux gu'nguaaic, hlaax gu'nguaaic, zoux aengx gauh guai wuov deix aengx zoux faaux gu'nguaaic mba'hnoi. Naaic se yiem norm gorn-baengx dongh naaic dauh kongv zuv njaaux njiec daaih. Maaih mbuo Iu-Fingx yiem mbong yiem mborqc, hiuv duqv gouv douh yaac mv dorh daaih zuotc, yaac mv maaih horqc dorngh zuotc. Mbuo leih go haic. Hnangv naaic ih hnoi mbuo se daaih gorngv oix zuqc cingv kongv zuv mienv daaih mbuo baaix, meih mbuo dorh dorn dorh jueiv daaih baaix kongv zuv nyei cong-mengh oc. Laengz zingh mienh muoz. Naaic se gorngv deix daaih bun dongh meih mbuo lunx nyei mv hiuv nyei jauv wuov, kongv zuv naaic se hnangv naaic nor. Laengz zingh oc. Baengh orn oc mienh muoz. Ndau wuov ih hnyangx naaiv yietc zeix hnyangx, jiex hnyangx yiem wuov Janx nyei เดือน 2, 14 hnoi, yietc zungv mienh muoz mbuo daaih jiex hnyangx. Jiex hnyangx naaiv yie mbuo maaih ziux eix luoqc. Ziux eix luoqc naaiv mbuo weic haaix diuc mbuo zoux hnyungv oix zuqc ziux eix luoqc? Weic zuqc gorngv mbuo zornc zinh nyaanh mv ziouc, liuz mbuo ziux eix luoqc, liuz mbuo zunc ziux jiem, ziux nyaanh, ziux fuqv, ziux loqc, ziux cong-mengh, liuz bun wuov fu'jueiv deix mingh hoqc sou nzaangc yaac hoqc gauh duqv. Liuz jiex daaih mbuo ziux eix luoqc nor mbuo aengx maaih zanc guqv caux jienv, weic zuqc gorngv mbuo nzeix mbuo longc zinh nyaanh oc, longc dorngc zinh nyaanh, longc dorngc wuov mbuo nyei nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, liuz mbuo aengx zanc guqv, zanc yiem. Zanc yiem naaic mbuo tengx yiem nyei m'guqv hungh, m'guqv ong, m'guqv wuov m'gux naaic, tengx ninh mbuo maaiz jiex zuiz, tov ninh mbuo aengx bun zinh nyaanh nzuonx daaih bun mbuo. Ninh hnangv nor, liuz mbuo yietc zungv mienh muoz maaih ziangh hoc yiem fatv mv deix, mbuo caux jienv daaih, daaih taux daaih mbuo zipv mv deix fuqv-loqc, mbuo ziux zanc ziux eix luoqc lo haaix, mbuo daaih zipv mv deix fuqv-loqc oc mienh muoz. Naaic mbuo taux norm ziangh hoc mbuo daaih naaiv buangh doic yiem naaiv, mbuo daaih ziux, daaih zorqv eix luoqc lo haaix, daaih zipv eix luoqc oc. Baengh orn oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx nyei, yiem naaiv ndau wuov diex mbuo biauv gorngv deix waac cuotv naaiv ndau wuov ninh nyei daaih bun mienh muoz doic, ziex bung mienh muoz, ndau wuov mbuo zingh nyeic fingx i fun. Liuz yie gorngv taux jiex hnyangx nyei jauv, se daaih ndau wuov mbuo mienh muoz doic dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv. Wuov mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo haih daaih duqv naaiv lungh ndorm nziouv nyei oc. Mbuo zoux gong nyei mienh yiem naaiv miuc gu'nyuoz lorh nor, mbuo daaih zuqc 6 โมง nyei dorngx mbuo baaic hnyangx mv bei. Liuz taux ninh mbuo wuov ga'hlen nyei mienh nor, ninh mbuo taux zaih deix nziouv deix, ninh mbuo yaac daaih haaix dauh yaac daaih haiz hnamv duqv daaih, hnamv duqv tong daaih, haiz oix daaih zipv fuqv zipv loqc la'haaix nor se daaih, ninh wuov daaih aanx deix nziouv deix daaih taux duqv 10 โมง nyei dorngx, ninh mbuo yaac zuqc juangc jienv wuov kongx-zuqv baaic aqv. Liuz nor nziex dangh zoux mv nangc hingh mv bei. Gorngv mbuo mienh muoz doic haaix dauh eix duqv zuqc baaic hnyangx la'haaix nor nor se daaih daaih nziouv deix. Mbuo zoux gong mienh nor nor daaih 6 โมง oix zuqc baaic aqv oc. Mbuo dangh mbuo zoux gong mienh mbuo yietc zungv dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv, dauh dauh oix zuqc hiuv duqv diem daaih. Liuz mbuo taux wuov ninh nyei 6 โมง lengh se da'baav hnangv, mbuo daaih zuqc baaic aqv. Mbuo yiem naaiv nyei mienh aah, liuz yie se daaih wuov haiz gorngv deix bun mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv gorngv wuov mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh yaac baac haih hnamv duqv taux gorngv oix wuov jiex siang-hnyangx, yietc norm siang-hnyangx naaic mv baac ninh se daaih hlo nyei. Mbuo haaix dauh haiz hnamv duqv taux jiex nyei, hnamv duqv daaih oix longc fuqv longc loqc la'haaix, longc fing longc zongv nor, mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh haih daaih duqv taux nor gunv daaih oc. Mv benx haaix nyungc, domh nzoih daaih taux daaih, ndau wuov longc fiem longc eix nyei domh nzoih daaih, daaih taux daaih zipv fuqv zipv loqc, ndau wuov mangc zipv fing zipv zongv la'haaix, mienh muoz doic mv dungx nqemh, domh nzoih daaih caux jienv yie mbuo jiex hnyangx oc. Yaac mv haih gorngv nyungc camv, gorngv nzengc njiec mbuo naaiv hnangv. Yie naaiv ninh mbuo ndau fin naaic mbuo gorngv liuz jiex daaih yie aengx gorngv i joux. An jienv naaiv se daaih ih hnoi gorngv taux naaiv daaih gorngv mbuo nyei 11 hlaax saeng-yietv, yie mbuo daaih mbenc gong-daqv hnaangx. Se daaih yie naaiv aengx bangc, yie naaiv caux jienv doic se daaih aengx gorngv deix waac cuotv naaiv deic-bung, gorngv mbuo, gorngv taux mbuo jiex hnyangx nyei jauv, mbuo jiex hnyangx nyei zipv. Gorngv yiem naaiv deic-bung nyei mbuo daaih nongc naaic, เดือน 2 วันที่ 14 naaic oc. Mbuo longc mv doix zuqc mbuo nyei saeng-yietv naaic weic laaix mbuo mienh mingh zoux gong daaih, daaih mv duqv liuz mbuo daaih zuqc nongc ziouc naaic วันเสาร์ วันอาทิตย์ daaih. Liuz jiex daaih naaiv yie aengx gorngv deix daaih bun huaav wuov ga'nyiec Laauh deic caux huaav wuov Việt Nam Janx-Taiv deic-bung aengx daaih longc mbuo nyei saeng-yietv nyei hnoi wuov. Liuz aeqv, yie mbuo naaiv aeqv, yie mbuo mv haih juangc mv duqv naaic, liuz yie mbuo ganh tiuv nyei aqv. Liuz aeqv, mbuo m'bung mbuo daaih zuqc nongc saeng-yietv wuov oc. 30 wuov muonz aeqv, mbuo gorngv fungx henx la'haaix wuov, aengx mbuo netv wuov hlang-baeqc wuov diuh wuov, aengx zorqv m'kuaaiv zeiv-gorngx naaic daaih liuz fiev mbuo mbuox, fiev mbuo hmuangv doic maaih mbu'ziex dauh wuov fiev daaih netv jienv. Gorngv maaih henh douc maaih nyungc cuotv seix daaih, gorngv maaih setv maaih kaav maaih haaix nyungc, maaih zei maaih naanc haic, mbuo zorqv fiev njiec kuaaiv zeiv daaih liuz netv jienv kuaaiv suiv-baeqc. Wuov, ninh mbuo gorngv tengx fungx, Naaic Tin-Hungh mbuo tengx fungx henh douc fungx baengc yiem naaic aqv oc. Yiem kuaaiv zeiv naaic aqv. Liuz taux saeng-yietv wuov ndorm liuz mbuo zorqv mingh buov guangc aqv. Tin-Hungh mbuo tengx mbuo fungx guangc aqv, mbuo buov guangc mingh liuz, mbuo zorqv ndau wuov hongh naaic nyatv wuov suiv-siqv wuov diuh wuov, ninh bun fing bun sokv mbuo, bun fuqv bun loc aqv, dongh diuh hongh naaic nyatv wuov suiv-siqv wuov diuh oc. Liuz diuh naaic mbuo zoux ziangx liuz mbuo siou daaih nyatv ba'sei jaang dongh diuh. Liuz yie aengx gorngv taux deix, mbuo aengx naaic taux gorngv tim mienh kuv wuov, weic haaix nyungc gorngv hnyangx-ndiev tim duqv hnangv, cuotv hnyangx mingh tim mv duqv fai? Cuotv hnyangx mv baac tim duqv nyei oc. Tim jienv liuz, mangc gaax gorngv sai-diex nyei waac haaix zanc cuotv gorngv mv tim naaic, cingx daaih dingh hnangv. Hnangv gorngv daaih sai-diex waac daaih haiz mv haiz cuotv gorngv naaic, mbuo gunv tim jienv mingh oc. Haaix dauh eix duqv zuqc wuov deix, gorngv eix mv zuqc wuov deix yaac mv dungx gorngv doqc oc. Aengx gorngv taux deix huaav Janx-Taiv deic-bung dauh fin-naaic luangh wuov, ninh mv baac gorngv waac daaih, se buatc ninh nyei wuom-ongx wuov maaih camv norm nyei. Se daaih lungh muonz naaic ninh wuom-ongx naaic wuom buangv nzengc, lungh ndorm jiez sin daaih buatc ninh nyei biauv nyei wuom-ongx haaix ndau yaac wuom nqaai nzengc, bungx haaix ndau mv maaih wuom daaih. Mingh mangc wuom-tongv haaix norm yaac nqaai nzengc aqv. Liuz ninh mv baac ziux duqv maaih daaih nyei. Liuz dangh yie mbuo fungx caux jienv bun mienh camv mangc oc. Naaic nduov ninh korv daaih naaic gaax, fin-sai-diex naaic hnangv haaix nor, naaic nziex haih benx ciouv haaix nyungc fai? Gorngv sai-diex tengx dimv mangc gorngv naaic mv benx nyungc. Naaic Tin-Hungh mbuo zoux daaih bun mbuo mangc gorngv liemh zeih wuom naaic mi'mbiouh mangc mangv haih yiem duqv mienh daic mv baac gorngv yietc zanc nyei ziangh hoc naaic gorngv deix wuom haih nqaai duqv nzengc nyei. Aengx mbuox mbuo diem jienv wuom naaic gamh nziex wuom hnangv naaic nqaai naaic ninh zoux duqv yangh bun mangc nor oc. Liuz se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv mienh muoz-doic aac, se daaih gorngv haaix joux gorngv duqv zuqc gorngv duqv benx longc aqv longc, haiz gorngv daaih mv zuqc gorngv mv benx longc yaac mv dungx gorngv doqc oc. Se daaih domh nzoih guangc nqoi, se daaih dinh hnoi aengx gorngv waac buangh doic oc. Cingx jang yie gorngv diqv dien wuov, gorngv fiev mbuox naetv wuov zeiv naaic yie gorngv dorngc mingh liuz, ih zanc yie ganh aengx gorngv diqv dien. Wuov ndau wuov mbuo fungx baengc naaic, naetv diuh suiv-baeqc naaic, nongc yietc kuaaiv zeiv-gorngx daaih liuz saauv mbuo hmuangv doic. Gorngv maaih mbu'ziex dauh nyei henh douc fungx njiec naaic daaih fungx guangc. Se daaih gorngv mbuo maaih nyungc henh douc wuov yiem mbuo ganh, gorngv hnangv haaix mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo nyei henh douc. Maaih baengc maaih hnyouv nyei henh douc, mbuo cuotv seix daaih daix hnyouv daaih nyei henh douc, mbuo yaac mbuo ganh gorngv daaih an naaic fungx guangc oc. Liuz gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi daaih gorngv waac buangh mienh muoz. Naaiv ziex dauh gorx doic mbuo, ndau wuov weiv doic mbuo orqc, ndau wuov baeqv doic mbuo, fin-gorx mbuo gorngv liuz, dorc doic mbuo, go doic mbuo gorngv liuz nor, jiex daaih yie gorngv diqv dien nor, jienv naaiv buangh mienh muoz oc. Naaiv se gorngv taux mbuo norm jiex hnyangx zipv orqc. Da'hnangv jang wuov ziex dauh gorngv jiex daaih wuov ih hnyangx naaiv mbuo nyei jiex hnyangx se ndau zuqc janx nyei เดือน 2 วันที่ 14 oc. Liuz nor ndau wuov mangc gaax mienh muoz doic mbuo maaih gu'nguaaz-fun, maaih ndau wuov mienh lunx mienh yietc zeiz, mienh gox mienh yietc zeiz, mbu'ndongx mienh yietc zeiz orqc. Eix duqv zuqc daaih baaix fuqv baaix loc, daaih baaix hnyangx fai daaih baaix gong-zuqv nor gunv daaih oc. Ndau wuov dorh jienv gu'nguaaz-fun lomh nzoih dorh ninh doqc sou yietc zeiz, dorh ninh kuv jangx hoc gorngv waac yietc zeiz orqc. Yie gorngv diqv dien yie ganh cin-mienh buonc bun mienh muoz muangx ndaangc. Yie cuotv seix daaih taux ih zanc naaiv duqv 50 lengh hnyangx aqv, mv duqv baaix jiex gong-zuqv. Yie daaih buangh naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc daaih, hiuv duqv Tin-Hungh daaih ziouc duqv baaix gong-zuqv. Ih zanc naaiv mbu'ziex nzunc yie daaih naaiv duqv baaix gong-zuqv, duqv baaix fuqv baaix loc, daaih ziux ei luoqc camv hnyangx aqv. Liuz ndau wuov yie haiz longx hnyouv haic, yie mbuo i hmuangv naaiv gengh longx hnyouv gau. Ndau wuov cuotv seix ndongc naaiv gox ninh aengx mv maaih domh mienh gong-zuqv naaic duqv hnangv nor ninh zungv mv hiuv oc. Mv zuqc daaih taux yie mbuo duqv baaix gong-zuqv daaih liuz zuotc duqv waac daaih haih gorngv buangh mienh muoz, mbuox mienh muoz mbuo ndau wuov maaih zipv maaih wuic hnangv haaix nor, maaih gorngv maaih hnyouv nyei zuotc duqv daaih gorngv bun mienh mbuox mbuo muangx. Naaiv gong-zuqv naaiv gengh สำคัญ haic nyei. Liuz aengx caux mbuo aengx duqv hopv wuov cong-mengh bou oc. Yie ndau wuov cuotv seix daaih maaih domh mienh diex maac nyei mv baac ninh mbuo gorngv loz-hnoi naaic sieqv dorn naaic ninh mbuo mv duqv baaix gong-zuqv, m'jangc dorn duqv baaix hnangv naaic. Naaiv Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih goux mbuo nyei fun-faqv Iu-Mienh 12 fingx, oix mbuo Iu-Mienh 12 fingx guai, oix fun-faqv guai daaih gong-zuqv yaac maaih, mbuo duqv baaix fuqv baaix loc yaac maaih, maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo daaih taux naaiv miuc daaih taux naaiv gorn daaih mv maaih yietc norm dorngx ndongc naaiv yaauc jiex. Gorngv mbuo maaih fu'jueiv lunx doqc sou nyei ziangh hoc, mbuo mienh gox mienh yietc zeiz fih hnangv nyei. Mbuo gox daaih mbuo ndau wuov m'nqorngv mongh ndongv mv maaih hnyouv jangx, mbuo yaac daaih baaix gong-zuqv daaih hopv cong-mengh bou, aengx daaih baaix tov Tin-Hungh mbuo ndau wuov tengx mbuo, bun mbuo hnyouv jangx, mbuo hnyouv zoih mbuo yietc duqv oc. Yie gorngv diqv dien hnangv nor oc. Yie mbuo i hmuangv naaiv haaix zanc gorngv waac waac cuotv daaih, daaih daaih ninh gorngv buangh mbuo mienh muoz mbuo naaic, yie hnamv daaih daaih naaiv daaih topv cong-mengh bouh daaih baaix gong-zuqv, daaih buov hung bun Tin-Hungh mbuo baaix fuqv baaix loc cingx daaih hnangv nor zuoqc duqv aqv. Daaih gorngv buangh mienh muoz, se gorngv deix hnangv naaiv mbuo duqv gorngv daaih maaih nduov benx longc mv benx longc yaac mv hiuv, maaih hlang maaih aiv yaac mv hiuv. Mienh muoz mbuo ganh muangx gaax gorngv eix duqv zuqc nyei nor se taux naaiv เดือน 2 วันที่ 14 naaiv oc, lomh nzoih caux jienv daaih. Da'haav jangx deix dorc doic gorngv nor orqc, gong-zuqv naaic maaih nduqc nduqc nzunc baaix hnangv oc. Gorngv 10 mong lungh ndorm zanc nor, hnangv gorngv daaih zaih nor, jiex liuz 10 mong nor mbuo mv duqv baaix gong-zuqv aqv. Liuz gorngv baaix hnyangx nyei ziangh hoc nor se maaih baan i baan orqc. Daaih nziouv wuov deix nor lungh ndorm 6 mong mbuo baaix yietc baan, liuz tiv daaih dangh 7-8 mong fai mbuo baaix baan. Liuz gorngv za'gengh mv haih daaih mv nzoih, liuz daaih gauh zaih deix nor dangh mbuo baaix baac gong-zuqv liuz mbuo aengx baaix nzunc hnyangx yietc duqv nyei. Se hnangv nor gorngv taux mbuox mienh lunx mienh wuov deix zoux zuqc lungh muonz zanc gong mv duqv bueix njormh wuov deix orqc. Se hnangv nor oc. Yie gorngv deix hnangv nor laengz zingh camv. Gorngv haaix norm dorngx muangx liuz mv bieqc hnyouv nor se aengx gorngv waac daaih buangh yietc duqv nyei oc. Jangx ninh gorngv taux gong-zuqv, meih yie gorngv nyei jauv-louc bun mienh muoz muangx oc. Wuov zanc naaic mv gaengh buangh gong-zuqv, mv maaih Tin-Hungh naaic, yie naaic mv gorngv waac ndau public nyei dorngx naaic nzengc, muangx mienh gauh camv hnangv. Baaix gorngv gong-zuqv hnoi-hnoi muonz-muonz gorngv clip cuotv ndau Facebook mienh muangx gauh youz. Yie mbuox mbuo oc, gorngv mbuo gauh lunx deix yie fai gauh gox deix yie fai dongh yie mv baan fai haaix nqorngv-famv ndonx ndonx hnangv yie hnangv zanc nor, gunv daaih baaix gong-zuqv oc. Gunv daaih taux mv duqv baaix gong-zuqv, baaix Tin-Hungh yaac duqv nyei orqc. Tin-Hungh ninh daaih yietc liuz yiem wuov, aengx daaih taux duqv buatc Tin-Hungh nyei ga'sie รูปปั้น naaic yaac mv yaac jiem nyei nzueic dingc mienh muoz. Taux wuov jiex hnyangx janx nyei เดือน 2 วันที่ 14 daaih taux naaiv baaix gong-zuqv baaix Tin-Hungh buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv gorngv waac gorngv jaav nziaauc oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz. Mienh muoz aac, zanc nqa'haav norm video naaiv se dangc naaic luangh dorc oc. Yiem ngaanc Taiv deic-bung yiem บ้านแม่ทาย fungx daaih oc. O, yie dangc naaic luangh oc. Yie naaiv แม่ทาย. Yie naaiv yie buov hung nyei dorngx yie hnangv nor oc. Yie gorngv deix jauv-louc bun nduov wuov, wuov wuov nyaanh sai-diex mbuo huaav caax latv wuov bun mbuo muangx. Yie nyei hnoi naaiv saeng-juov naaiv nyei wuom nqaai, nyei wuom mbongx nqaai naaiv, daaih yie gorngv jienv nyei jauv-louc bun sai-diex mbuo muangx. Nyei dorngx dauh hnangv naaiv, nyei biauv nyei dorngx yiem hnangv nor naaiv. Naaiv nyei wuom saeng-juov hnoi naaic nyei wuom mbongx nqaai nzengc mingh. Dangh yie ziux gorngv gaengh taux gorngv gaengh nzengc bun nduov wuov sai-diex mbuo muangx. Nyei wuom hnangv nor. Yiem naaiv, naaiv maaih i norm wuom gorngv naaiv. Hnangv ih zanc naaiv yie zungv maaih wuom longc naaiv. Naaiv yie zoux wuom gorngv bieqc naaiv biauv daaih, doic zanc naaiv naaiv, yie bungx wuom naaiv, zoux norm naaiv naaiv, naaiv deix maaih norm. Ih zanc mv deix maaih norm naaiv, nyei wuom naaiv yie naaiv ziqc njongc, yie naaiv ga'nyiec maengx ziqc njongc naaiv. Yie naaiv biauv naaiv, mv bung naaiv yie weih ndiangx, yie naaiv ga'nyiec ziqc njongc naaiv, yie liouh jienv si saa saa naaiv. Yie nyei wuom naaic hnangv nor, nduov wuov. Yie daaih nyanc naaiv mbiungc wuom duqv naaiv biaa hnyangx aqv, yie mv nyanc naaiv ndoqv nyei wuom, nduov wuov. Yie zaeng, yie nyei tengx naaic wuom hlo nyei, naaiv biauv-gorqv haaix deix yaac maaih nzoih. Maaih nzoih nduov wuov wuom ongx ih zanc mv bung naaiv. Mv bung naaiv, naaiv ndau naaiv, mv deix caux maaih norm wuom ongx nyei. Liuz norm naaic deix naaic faix nyei, wuov jiex duqv zuonx naaic hlo nyei. Yie ziux nyei dorngx, yie dorngx dauh hnangv nor. Yie nduov wuov, mv gaengh mbatc jiex, ziangh mbienx naaiv gox, mv gaengh mbatc jiex wuom maaih nqaai hnangv naaiv. Daaih gorngv deix an jienv naaiv bun mienh camv mangc. Mienh mv gamh nziex zanc naaiv gorngv lungh ndiev tiuv maaih deix mienh mv sienx naaiv. Ih zanc mv deix maaih norm, ih zanc mv deix maaih norm, mv deix naaiv maaih buo norm mbaih jienv naaiv. Wuov hnoi lungh duih mbiungc daaih yie ziouc zaeng ni, caux nzomc gaengh nzengc naaiv, wuom ndau naaiv. Wuov hnoi yie maaih norm domh bunh an jienv naaiv zaeng daaih mietc mietv buangv nzengc nyei tong sic, zanc nyungc sic naaiv, tong naaiv maaih biaa norm, yie ziouc an jienv naaiv zaeng wuom nzengc liuz, nyei nduov wuov wuom nqaai qiemx maengc biauv-mengh lo bung. Saeng-betv naaiv nduov wuov, mbuo yie dorc janx nyei wuom longc aqv. Gorngv daaih saeng-betv naaiv yie dorc zanc mv norm gorngv naaiv. Naaiv janx nyei mv norm naaiv ka'ndau naaiv yie corc mv duqv wuom longc naaiv. Guaix dorc daaih jienv naaiv, naaiv yie mv gaengh dorc bieqc biauv, yie biauv maaih nyei naaiv, biauv wuom nqaai nzengc, guaix zaeng jienv naaiv. Naaiv yie naaiv hnengx daaih longc hnangv. Naaiv nyei dorngx hnangv nor. Nyei nduov wuom, wuom tengx yie maiv maengc. nyei biauv naaiv hnangv nor. Gan jienv naaiv. Naaiv deix yie fungx mingh huaav bun nduov wuov nyanc sai-diex mbuo mangc. Wuov bun wuov fin-naaic dorngh mbuo oix zuqc gorngv cuotv YouTube daaih bun mienh camv mangc gaax. Mienh gorngv mv maaih, mangc gaax nyei wuom-taeng naaiv hnangv nor oc. Mbaengc naaiv hlang naaiv, yie naaiv naaiv yietc ga'ndiev naaiv hlo nyei dongh taeng oc, norm taeng naaiv. Naaiv ga'nyiec maiv dorngx haih bitv haih bungx cuotv wuom. Aengx caux jienv ih zanc mv deix, mv deix tongv naaiv ziouc hlo nyei, domh tongv. Deix tongv naaiv maaih buo norm hlo haic oc ni. Mv deix maaih norm, mv deix maaih norm, zanc mv deix maaih norm. Naaiv mbuo jaax jienv tei faaux gu'nguaaic naaiv gauh hlang mienh deix tongv naaiv. Naaiv funx deix yietc zungv naaiv maaih waanc lengh litv wuom yiem ih zanc norm dorngx. Nyei hnoi naaic wuom buangv gu'nguaaic nzengc. Wuov deix naaiv buangv nzengc, ih zanc norm se yie mbuo loz-bungx se mv baac mv haih buangv mbaengx ndau nyungc dorngx. Zanc baac daaih mv gaengh guai haic, haiz nqaai duqv nzengc. Saeng-betv hnoi yie mbuo dorc wuom daaih liuz, saeng-juov naaic muonz naaic ih ziouc nyei wuom zaqc nqaai aqv. Nduov wuov yie mv hiuv, ndeic ndorm sin daaih bungx wuom, mv haiz maaih wuom cuotv. Fungc haiz haaix nor, yietc gau naaic haiz maaih wuom nyei niaa naaic, mv haiz maaih wuom cuotv aqv. Yie zaqc mingh daaih mangc mv deix tongv, mborqv mbu'ziex norm haiz kungx nzengc. Zorqv tei jaax jienv faaux gu'nguaaic mingh, zorqv faah ziux mangc, buo norm, biei norm, buo norm domh tongv yangh naaiv, caux norm domh taeng naaiv, nqaai nzengc yaac aqc wuom mv maaih. Yie zaqc haiz nzauh haic loh, hnyouv henv aqv. Yie ziouc butv jienv hung naaic, naaiv haiz naaic, nduov wuov mbuox yie se naaiv, nduov wuov, mienh hnoi lorngh hungh, wuom naaic ninh dauh nzuonx. Naaiv maanc muotc naaiv lungh zaangc zeix daaih mienh mv sienx, mienh mv laengz. Nduov wuov ninh mbuo dauh nzuonx. Liuz yie gengh nzauh gorx bueix yaac mv njormh aqv, yaac haiz yiem mv baengh orn aqv. Fungc zoux tong mbuox haav, Saax Latv wuov dauh fin-muangz luangh wuov, mbuox ninh gu deix tengx yie, mbuox sai-diex mbuo tengx yie mangc gaax naaiv maaih haaix nyungc. Ninh sai-diex mbuo tengx mangc liuz, ninh mbuo gorngv mbuox liuz yie, yie daaih haiz hnyouv longx mingh. Sai-diex mbuo mangc ninh mbuo gorngv, naaic mv zeiz haaix nyungc, mv maaih mienv zoux bun mbuo lorqc. Naaiv lungh zaangc, lungh zaangc naaiv lungh ndiev zoux bun wuom nqaai daaih mienh mbuo mv sienx. Dieh hnoi wuom ndoqv haic nqaai daaih hnangv ih zanc nyei wuom oc nqaai nor, ninh mbuo zoux bun hnangv nor mangc. Naaiv maaih mienh mv sienx, mienh mbuo ga'ndiev baamh gen nyei mienh naaiv, ninh mbuo mv sienx daaih. Ninh mbuo sai-diex mbuo gorngv wuom nqaai lorz haaix naaic, ninh mbuo haih hemx haaix, haih gorngv cunv. Ih zanc hnangv nor, yie se gorngv deix hnangv naaiv. Yie mv baac nzauh heix haic oc, nyei wuom hnangv nor naaic gamh nziex haic oc. Naaiv nyei dorngx buov hung oc. Wuov se hnangv nor, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv.